namukena kambe ka Master Xitsonga analyst. Channel. Yeah, of course, I'm the Taikalola Osingove. No, allegedly, album ya 2023, yi phohlini. So ku humelela yini manjeni? Yeah, so nsungule ku vona ti-screenshots on Facebook. Mara ni swona quality yakho ya leka man, ya leka, which means there is an original source. After a short research ni fike ni swi kuma ku munhu wako i mani. So munhu wako i Boti Ronny. I munhu loyi a nga yi sungula mhaka leyiwa. So mhaka ya kona yi sunguliwe hi ti 24 November, as you can see lawa ku nga fika ku postiwa this post. Leyi nga fika yi tsale ku se ni yi phohlini. Hi le ka Gaza la. Ku album ya Skomota, as you can see. Very Mr. Post is komoda ku hi postile, as you can see. So loko fika hi pfula laha swona ku screenshot lexi xa original masho xi clean njhani kwani xi tlhe xi va xi ri clear, which means Boti Ronny hi yona yi nga sungula mhaka leyi. So before hi continue laha ku nga ku ndleka yini. So loko ni zama ku cheka YouTube ni fike ni kuma ku is this same Boti Ronny, Boti Ronny ka Mavhuza. Ni fike ni swi kuma ku i ngonya leyiwa makumanyana mhaka leyiwa. So since yo ngwenya leyi yi tshame yi bifa Mr. Post, as you can see ri koho risimu laha mi ngo fika mi yi searcha on YouTube, mi ngo fika mi tsala Boti Ronny beef to Mr. Post, yi tshame yi n'wi bifa Mr. Post, as you can see there. Mara vo tala mi ta mi ri karhi mi tiva this song leyi ya beef to manager Phehlani. I'm sure vo tala mi tiva this song. Hi ku role leri ni vona ku na le ka channel a hi vulavule hi ro minkarhi yin'wana, a ni ma sure ku hi vulavula hi vo Phehlani. Sa mi kuma ku at times hi fika hi tlhe hi reference risimu leriwa hi ku Phehlani a respondini ka risimu leri nkarhi wun'wana, ma yi kuma mhaka leyiwa. So swi tikomba Boti Ronny na Mr. Post va na ti-problems ta vona. Unfortunately I don't know ku swi sukele kwini, mara I'm aware ku ri Boti Ronny yi ze ku bifa Mr. Post, which means obviously yi na issue na Mr. Post, okay. Loko hi ndla laha ngo mo relax, ku na mhaka yikulu phela, ku na mhaka yikulu. Loko hi ndla laha ku tlhela ku postiwa another screenshot, as you can see leyi nga fika yi tsale ku Skomota dya yi tivela Dr. Joe. As you can see loko fika hi pfula laha swona ku yes ku na risimu, as you can see ri tsariwe ku track number 2 Poison, na length yi kona kwalano, as you can see. Se swi le ku confusing man. Of course ku na many factors such as ku nga va ku ri rin'wana risimu ri ngo fika ri cinciwa vito, swi le ku confusing, mara ku na reason yo one ha continue la. Even then of course yi tlhe yi tsala ku yimelani ti 2 December please. Ku ta hlongoriwa munhu le Centurion loko no mi nyika tona, as you can see. Se yi le ku kombiseni Boti Ronny ku tinsimu leti hi mpela yo yi na tona teto ti nga kwalano, mara yi nge nyiki munhu because ku nga hlongoliwa munhu of course ku le Centurion. A ni tivi ku yo la ku ti release before ka njhani. Hi ku obvious ku ta ku ri munhu loyi a nga Centurion loko to phohla, okay. And then of course yi tlhe yi posta another post here, yi fika yi ku ti ba mkhava a ta ha ngheni dorobeni, ti ba mkhava ta ha ngheni dorobeni, okay. Yi tlhe yi komba another screenshot, as you can see maswin'wana lexi clean. So original source hi yona ngwenya la vanhu vo tala va fika va kumetela ti-screenshots leti ka yona la, okay. They post okay, it's fine. And then in the another one la no lo tlhela mi kombisa na lexi screenshot xi nga ku trendeni na xona xona lexi clean la lexi nga ku trendeni xa track number 8 ya mali yo lomba featuring nomunhu xi le ku trendeni swinene na xo screenshot lexi, as you can see. Laha u nga faka ku tsala loko hi vana va beni mayingani a hi etleli, as you can see. And then na ku mati ya ntsanana se timhaka se ti continue ku humesiwa xitlipani. So you'll judge for yourself guys. A hi fekeleni xitlipani lexi la hi twa. As you can see kwala henhla yi nga fezela ku leyi ya ni pengisa hi Skomota yo. Okay, even then hi hindza yeah henhla I think swi helerile. Hi leyi post hetelela nga faka tsalo kahle kahle loko don't tshomo Skomota, kahle loko don't tshomo Skomota. Okay, loko yo n'wi kuma Mr. Post in other ways, as you can see. So Menerin as Master T, out of 100 I can say 30%. Maybe it might be true ku hi nga yi phohlini, so 70%, which means a ni pfumelana na swona. The main reason ku a ni pfumelana ngopfu na swona is because
loko ri himpela a yi phohlini i nge vanhu se va na tona ti-tracks letiwa kun'wana swi nge endleki Boti Ronny yi nga na tichomi yi nge yi sendele yin'wana chomi then chomi mi kuma ku na yin'wana ya mena chomi yi fika yi ti yisi hinkwako so we never know that's why ni yi nyika 30% ku there is some possibility maybe hi ku na xitlipani lexi a ni se fi risimu leri mari tiva van'wana mi nga ni nyika information about it because sound ya ku yi twelanyana vuhosi ngopfu ende swa twela ku a hi sound leyi nga mastariwa swa twela ku yi na ku phohla xikarhi a redzi hi leswo bya vuya byi boyfriend bya n'wina hi le joni sweswi ku mbaliwe jini yin'wana ya tizipho ta 21 zippos hambi michini wu nga tshoveka va ka hina se mi ri yini n'wana wa vanhu mara loyi a nga ta va kha hlantswa swona swimbalo sweswo va nga ri tingetani ku xava tiburuku ta mampela vanhu va ka hina